Mi seh, yuh know when yuh deh a Jamaica and Easter time come, some a wi don't have di money fi buy likkle bun, yuh know. But Lord, today mi come up a London yah. Mi nuh know how much a unu know London, man. Not London, England, London, Ontario. And mi seh, mi come visit some a mi family. And Lord, a tell yuh seh, a get bun. Yuh see all di hat weh deh pon mi head yah? Yuh see how it bright? When mi go out a road, yuh know, everybody can see mi, yuh know. But mek mi tell yuh something, yuh see dis yah bun yah now? A fi Mama Selba alone, yuh know. But if unu want some, a unu come down a Brampton weh mi live, mi unu gi unu a likkle piece. Unu like mi scarf too. And mi family gi mi, yuh know, everything look good, nuh true? Yes, man. Party light deh weh yuh all gi mi too. See it yah? Mi all walk and come get light. So yuh see, all when mi go back home now and go a Jamaica, mi a go a mi likkle bush or come from mi meeting a night time, mi have mi likkle light, man. Yes, man. That's why sometime yuh haffi walk and go visit family weh yuh nuh see inna long time, yuh know. Anyways, mi nah talk to unu no more because mi haffi go pon mi likkle journey now fi go eat mi nice likkle bun. As always, Mama Selva, have a beautiful morning, afternoon, evening and night. Any which part a di world unu deh. Bless up unu self, mi likkle light. Hallelujah.